Karibiang long autonomous council ningkan pho farman kachari ponjia long jakong ni phai kres kep arni ing koi retrok MSC doanang bong ban bang krege thama phan EMR pu pek ponlo lasolong borjan constituency pen ke haidun MSC sorjorong pharsidami EMR pu long dun pen alang lifan health and family welfare and art and cultural pen information and public relation departments tami pek ponlo las alang li EMR pu long that pen borjana habar phan koson je paching thor pon thekjima puthak nilitum chihut chiput padopon las bangso puthak arjupon e sina so EMR dapat nangli kecing si borjan habar kepacing thori pan kopi lo sai deng panik poke Churo palo kecing si malong news nang tum nang khumri pot lalo atumi pensil tum phan la bangso arpu EMR pu na pek mon lo CM ka hai doktor tu lam hang hin pen si bini hello ni ta sa hemlong kechido cheng puason ben lo lalu borjan hawara alam ke lason hello nili kitam tang batai pu perangki tu mangka citan hota citan momlo aku putot pini taru itu lethot ng tu mangkala hello borjan hawar ke angdang area pule langdam lu te ke thenai lason lo tapi aku vote ki jok apai mate voter pule te second lumoyong pana phi ke borjan hello là bằng số cái thị uang đang là số hawar ang bong pe là cái sung nei alam thi cái đam tăng tum là bằng số election là hốt rat along ka humri dam hốt cái long pon cái along tin le dam non along tin na PS le humri dam stame hada cái sung cái boy alam che than tha puyong se rat pon arju puru dang te ba nang ningji dun puru dang te keceleng atuar lapen kijunalang kawe pu alam thesi along tin hadak trokke bra plia puling sison do harabang so arat tumta labang salam siningge lalo la si non niliphan EMR punang peglo wai phitsita me hala soni mo pen borjan thana aso kasik saknei lapen kenang sot labang so kilang ia department niliphanang pikali wai phitsita me nili CM ke hai Dr. Turan Rohang aphan lapen aku isi ke kijunalang ka lama puthak PHE purote EM mongol sing timung alang phan charge apu gepek selang tum phan chuniri damsi nili ki claim paprang chengji lapen rara phan ki claim PG po bangke kijunalang lapen la kaceleng atwara si kelang PG pusi nili ning ke hang manili ke matha pondo nono amat lason lo la ureng awar saya lam bangke la ke kumani inut wet jungjung pen ninghang aling mar ureng awar saya pidet nang puge heno ke heno di bangke la ke la hello la ke ala phan ka bainong pinang ko pusi bainong ke pi nang ji pulo yang si pule puang te la ke government pen si sanction apos la son se nangi la si government sanction post ke kai mat pi berwe aposi hala ki pitang apos ang bong yong si kumani bangke aningkan kijut pen alang retire tang lu pulo te hala bang so post bang son weekend nang dopo ba kumane yong si kupine kiso kyun e pen ba tong sikot pen kupine chewoyu arong chewoyu pulo te hala bang so vacancy dopo te hala bang so vacancy apos along ansi puthot ako akimi phan ke pitulong choji ba appointment pilong ji yolason si do lasi ninge hange dolo ye ubi gimi tum non logo charli thek big rip big tum dolo ako phai nang bat pig lo ako alang tum bang so goreng awar cycle long thai ka we ba kisung ajo ni pinangan na kisung lo charli na tum do pig lo pula bang itum ka do ta chini lo thelong lo tamunta hala bang so long nili individually ni yang jungjung pen kupini ratnam de ji pula bang so atuar ke kidu kali sedame department along nili phanang pe ka department along jongsi lamong pen nili tharating pen kumani bangke aporo ki judan kan ki jut penang selang retire lo pro te hala sodim la pen ako kisuk yuni pen ko pene chewoju pen la dim jongsi vacancy dulu pro te hala bangso vacancy lo bangke uthot appointment ki pijalo bangke nili bangke kakita sisig dinglong ala tum ki thek pamir tum aphan interview ke hang pen ki thek pamir tum ariso jang aphan labang so boreng awar sai ki pi po phan mang kala nil ning ke hang lam lo ako nil la son thot se claim pon pon nil bori pon tangte nang li phan labang so health and penny welfare department nang pek lo kala la si la pusong se la son rong atokan long jasi met ki so ki ni tuma penang nang do la pen hospital pharmacy son ka beta dolang la se labang so long sub center peni kangku ponji phanang li jesik pon do ekma la takelang lo isi kisu kecelang adim kawiata isi kisung
kenang sot pen rong aju la so alam the kelang lo lalu la si la dak tamang tame mo pen ke thana sun tholo ining hang ke dulu office tame ning hang ting pen ke claim undam ni ma undam de ma pu bang ke nili thang dan puchi purek telang atheke la son sido nangli rong aju medical sub center jong sing punai purun tela bang so medical sub center ta me la bangta government ba sampen approval langi ha office ahem kim long ji lasun ado hala manang lelo puta ko hadak medical sub center lo mangke nurse bahini bhan mangke lage permanently appointment dopo so doctor dum ka dak dode doctor dum ka dung head a hospital pen hithi rui pen ithom masi to chot la mangke government pen aron dulo asi la bangso medical sub center kang pu pen keong dung dim ke non puta doctor lele polam theta la helo am the bangke la son lo ilum kar biang lo ang bong doctor la bangso tame shortages thepi doktor la so akerang soda bang the ulang itumla karbeng long lo pude de ola sam talo the dilinikan pho prang bang so hel adi ke man long hoya hut bisi dil chinong lo asam ola sam lo masi doktor tum shortage si suri pho baga doktor tum do so awiken na post do na poson la asi non ko pidhuna mang nilichinya la sto office tame chini lo doktor tum non puda la bang so shortages do ya doktor ke do office tame government sa reclaimang tung te pusi hula bang so nikan po prang ke nilichini long asi non namang kopia situation ne bang nilichinya lang office tame nilibori pon po nili la health and family welfare yem hoi pen nili kenang sot pen la rong ajo la bangso medical subcenter kang pu pen hala bangso dimlong doktor tum ke pale la isilo ako mo pen halo ya nurse si hada ke bahini pomen pilongi do ba nurse bolam do lo si nurse tu bang kame la lo la bangke train nurse nangko pute ANM la pen GNM la bangso nurse tum tail tum karbiang long alo amat mate karbi pi tum ke charli tum apai jumpik la so jo ni masih yang ke so ureng war sai nang klang lu pus me karbipi tum ke dak abi kecali abi ta jo se diploma nang kok la bang ke masih la bang so kabe jo ni masih non kong dung pen ke angtan longon district golaghat district lombang so tum hasia ko putho dak wan nang kok po halang tum bang ke pomen long lo piket transfer ci poner podam joi di si pidangan ke do sila song thek long lo office mi ni bori pon po non ni ka do we official domain chingki ci than long le lang ta arju po la bang so arju pe na pi kopi ko son claim unji ne yo la bang so bang ni chini long li punte la bang so ke claim pon ni pan ni tek Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.